Je me souviens de cette nuit comme si elle était gravée dans ma chair. J'avais sorti le chien pour une promenade tardive. Et en rentrant, je me suis arrêté au supermarché du coin pour acheter du lait aux banalités absolues qui a tout changé. Soudain, au rayon des produits frais, nos regards se sont croisés. Et j'ai su instantanément que cet homme, avec ses yeux vert perçants, allait me plonger dans un tourbillon d'amour et de souffrance que je n'avais jamais imaginé. C'était Hugo. Je ne le connaissais pas encore. Mais son nom allait devenir une obsession. Il était là, penché sur un étalage de fromage, avec une élégance naturelle qui contrastait avec l'heure tardive. Moi, Simon, trentenaire parisien lambda, employé dans une agence de publicité, je venais de rompre avec un amour toxique et je me sentais vide. Pourquoi ce soir-là? Pourquoi lui? Ces questions me hantent encore. Car dès cet instant, je me suis senti attiré par une force invisible, une connexion qui défiait la logique. Dans le monde des hommes aimant les hommes, les rencontres fortuites portent souvent le poids de secrets inavoués. Et celle-ci n'allait pas faire exception. Je l'ai approché sous prétexte de lui demander conseil sur un camembert ridicule. Je sais. Mais mon cœur battait si fort que je n'arrivais pas à penser droit. Excusez-moi. Vous avez l'air de vous y connaître, ai-je balbutié. Il a levé les yeux. Un sourire timide aux lèvres. Et a répondu d'une voix chaude. Avec un léger accent du sud, pas vraiment. Mais celui-ci est divin. Hugo. Enchanté. Simon. Ai-je dit en retour. Et nous avons ri de cette banalité. Mais derrière ce rire, je sentais déjà les prémices d'une tempête émotionnelle. Pourquoi mon esprit s'emballait-il ainsi? Était-ce le vide en moi qui cherchait à se combler? Ou simplement le destin qui frappait à ma porte? Nous avons discuté pendant 10 minutes. Puis 20. Oubliant nos paniers. Il m'a raconté qu'il était professeur de littérature à la Sorbonne. Passionné par Proust et les tourments de l'âme. Moi, je lui ai confié mes frustrations professionnelles. Ce sentiment d'être piégé dans une vie sans éclat. Paris est une ville cruelle pour les cœurs solitaires, a-t-il murmuré. Et ces mots ont résonné en moi comme une vérité profonde. Était-ce de la séduction? Ou juste une reconnaissance mutuelle de nos solitudes? Dans la communauté LGBT, on apprend vite à décoder les regards. Les silences chargés. Mais avec Hugo, tout semblait pur. Authentique. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait, méfie-toi. Simon, les apparences trompent. En sortant du magasin, il a proposé de marcher ensemble jusqu'au métro. La nuit parisienne était froide. Les rues du Marais bruissaient de vie nocturne. Nous avons parlé de nos passés, lui, issu d'une famille conservatrice de Provence, avait lutté pour assumer son orientation, moi, orphelin de père, élevé par une mère libérale. J'avais toujours navigué entre acceptation et doutes intérieurs. L'amour entre hommes est une bataille constante, ai-je dit. Et il a hoché la tête, ses doigts effleurant les miens par accident ou pas. Ce contact fugace a envoyé une décharge électrique dans mon corps. Était-ce le début d'une romance? Ou le piège d'une illusion? Mon esprit tourbillonnait, pourquoi me sentais-je si vulnérable face à cet inconnu? Nous nous sommes séparés à la station Châtelet. Avec un échange de numéros. Appelle-moi, a-t-il dit. Et j'ai promis. Rentrer chez moi. Je n'ai pas dormi. Allongé dans mon lit. Je repensais à ses yeux. À sa voix. Pourquoi cette rencontre me bouleversait-elle autant? Était-ce parce que, après des années de relations superficielles, je sentais enfin une profondeur possible?
Ou parce que, au fond, je craignais que cela ne mène qu'à plus de douleur? Dans le silence de mon appartement. Je me suis interrogé, suis-je prêt pour cela? Pour l'amour vrai. Avec ses risques et ses abîmes? Les jours suivants ont été un tourbillon. Nous nous sommes revus pour un café à Saint-Germain-des-Prés. Hugo était charmant. Cultivé. Avec un humour subtil qui me faisait rire comme un adolescent. Tu sais, Simon, je n'ai pas l'habitude des rencontres comme celle-ci, a-t-il avoué. Moi non plus. Ai-je pensé? Mais je gardais mes doutes enfouis. Pourquoi ne pas me livrer entièrement? Parce que j'avais été trahi avant. Par un ex qui m'avait quitté pour un autre. Me laissant briser. Hugo semblait différent. Mais l'instinct de protection était là. Nos conversations glissaient vers l'intime, il parlait de ses rêves d'écrire un roman sur l'amour interdit. Moi de mes peurs d'engagement. Chaque mot renforçait ce lien naissant. Mais au fond de moi, une ombre planait, et s'il cachait quelque chose? Un soir, après un dîner improvisé chez lui, dans son petit appartement rue de Rivoli, nous avons partagé notre premier baiser. C'était doux. Hésitant. Chargé d'émotions refoulées. Je t'aime bien. Simon, a-t-il murmuré. Mon cœur s'est serré, était-ce trop tôt? Ou exactement ce dont j'avais besoin? Cette nuit-là. Je me suis ouvert à lui sur mes insécurités. Et il m'a écouté avec une empathie qui m'a touché au plus profond. Pourtant, en rentrant, une pensée m'a assailli, pourquoi évitait-il de parler de sa famille? Était-ce un secret anodin? Ou le début d'une fissure? Les semaines passaient. Notre relation s'approfondissait. Nous marchions main dans la main le long de la Seine. Ignorant les regards parfois hostiles au Paris. Malgré sa libéralité. Garde des poches de préjugés. Hugo me faisait découvrir des librairies cachées. Des cafés oubliés. Avec toi. La vie a un sens, disais-je. Et il souriait. Mais intérieurement, je luttais, étais-je digne de cet amour? Mes doutes grandissaient. Nourris par des silences qu'il laissait planer. Un jour, il a annulé un rendez-vous sans explication claire. Problème familial, a-t-il dit. Mon esprit s'emballait, qu'est-ce que cela cachait? La jalousie. Cette bête sournoise commençait à ronger mon âme. Puis vint le premier conflit. Lors d'une soirée avec des amis communs. Un type a flirté ouvertement avec Hugo. J'ai réagi avec colère. Accusant Hugo de l'encourager. Tu es parano. Simon, a-t-il crié. Nous nous sommes disputés violemment. Des mots durs ont fusé. Rentré seul. Je me suis effondré, pourquoi sabotais-je tout? Était-ce la peur de perdre qui me rendait possessif? Hugo m'a appelé le lendemain. S'excusant. Et nous nous sommes réconciliés. Mais cette faille m'obsédait, notre amour était-il assez fort pour survivre aux tempêtes? Au fil des mois. Notre lien se renforçait. Mais les ombres persistaient. Hugo évitait toujours certains sujets. Et moi? Je fouillais intérieurement. Cherchant des signes de trahison. Je t'aime, me disait-il. Et je le croyais presque. Pourtant, une intuition me murmurait que quelque chose clochait. Était-ce mon imagination? Ou une réalité enfouie? Dans cette danse d'amour et de doute? Je me sentais vivant. Mais terrifié. Les saisons changeaient. Paris passait de l'automne pluvieux à l'hiver mordant. Et notre relation évoluait avec elle. Hugo et moi passions des week-ends à Versailles. À nous promener dans les jardins gelés. Parlant de nos rêves communs. Un jour,
On vivra ensemble, disais-je. Et il acquiesçait. Mais avec une hésitation que je feignais d'ignorer. Pourquoi s'être tenu? Mon esprit. Ce traître. Imaginez le pire, une double vie. Un secret inavouable. Dans le monde LGBT. Les histoires de mensonges familiaux sont légion. Et je craignais d'en être la victime. Un soir, lors d'un dîner romantique au Louvre des Antiquaires, Hugo a reçu un appel. Son visage s'est assombri. Il s'est excusé pour sortir. À son retour, il était distant. C'était qui, ai-je demandé. La voix tremblante. Personne d'important, a-t-il répondu, évitant mon regard. Cette réponse a allumé un feu en moi. Pourquoi me mentir? Intérieurement, je bouillonnais. Étais-je assez pour lui? Ou n'étais-je qu'un passe-temps? Cette nuit-là, nous avons fait l'amour avec une passion désespérée. Mais au fond, le doute rongeait. Le lendemain, j'ai fouillé son téléphone honteux. Je sais. Mais la curiosité l'emportait. Rien de concluant. Mais des messages cryptés d'un certain père. Était-ce son père? Pourquoi tant de mystère? Je n'ai rien dit. Mais cela a creusé un fossé. Nos conversations devenaient tendues, je l'accusais de distance. Il me reprochait ma méfiance. Simon, l'amour demande de la confiance, disait-il. Facile à dire, pensais-je. Quand on cache des choses. Ma paranoïa grandissait. Nourrie par des nuits d'insomnie où je revivais chaque silence. Puis vint la révélation partielle. Lors d'une promenade au jardin des Tuileries. Hugo s'est ouvert, ma famille ne sait rien de moi. De nous. Ils sont traditionalistes? Catholiques fervents. J'ai hoché la tête? Compréhensif en surface. Mais intérieurement furieux, pourquoi ne pas l'avoir dit plus tôt? Je t'aime assez pour affronter ça, ai-je répondu. Mais le doute persistait. Était-ce tout? Oui, avait-il plus? Cette confession a apaisé temporairement. Mais a semé les graines d'un conflit plus grand. Nos amis remarquaient les tensions. Lors d'une fête dans le quartier latin. Un ami m'a pris à part, Hugo semble tourmenté. Simon. Sois prudent. Ces mots ont amplifié mes peurs. Était-il infidèle? Avait-il quelqu'un d'autre? Mon esprit fabriquait des scénarios horribles, lui avec un autre homme. Me trahissant comme mon ex l'avait fait. Je confrontais Hugo. Et nos disputes s'intensifiaient. Tu me rends fou, criai-je. Et toi? Tu m'étouffes, répliquait-il. Pourtant, après chaque tempête, nous nous retrouvions. Plus liés que jamais ou du moins. C'est ce que je croyais. Un week-end à Deauville changea tout. Nous avions loué une villa face à la mer. Espérant raviver la flamme. Là, sous les étoiles. Hugo m'a avoué, j'ai un frère jumeau. Mais on ne se parle plus depuis des années. Pourquoi ce secret? Il m'a rejeté quand j'ai fait mon coming out. Mon cœur s'est serré, je compatissais. Mais pourquoi le cacher? Parce que ça me fait mal, a-t-il dit. Les larmes aux yeux. Nous nous sommes enlacés. Et pour la première fois, j'ai vu sa vulnérabilité nue. Était-ce la clé de nos problèmes? Ou juste une couche de plus dans le nom des mensonges? De retour à Paris. La routine reprenait. Mais avec une profondeur nouvelle. Je m'efforçais de faire confiance. Mais les appels mystérieux continuaient. Un jour, je l'ai suivi au Pathétique. Je sais le jusqu'à un café où il rencontrait un homme âgé. Mon sang n'a fait qu'un tour, trahison. J'ai explosé chez lui ce soir-là.
Qui était-ce? Ai-je hurlé. Mon oncle, a-t-il répondu calmement. Il m'aide financièrement. Humilié? J'ai pleuré, pourquoi ne pas me le dire? Parce que je ne veux pas que tu me vois faible. Cette explication m'a touché. Mais à creuser plus profond, notre relation était-elle bâtie sur des sables mouvants? Les mois suivants furent un mélange de joie et de tourments. Nous célébrions notre anniversaire avec un pique-nique au Champ de Mars. Sous la tour Eiffel illuminée. Je ne peux imaginer la vie sans toi, murmurait Hugo. Moi de même. Mais intérieurement, je luttais contre l'ombre grandissante. Puis vint l'incident qui ébranla tout, un message sur son ordinateur. Vu par accident. D'un ex-amant. Je pense encore à toi. Mon monde s'effondra. Était-ce réciproque? Je confrontai Hugo. Et il jura que c'était du passé. Mais le doute s'installa. Poison lent. Nos disputes devinrent quotidiennes. Tu ne me fais pas confiance, accusait-il. Et toi? Tu caches tout, rétorquai-je. Au fond. Je me demandais, aimais-je vraiment? Où étais-je accro à la douleur? Dans cette spirale? Je perdis du poids. Du sommeil. Hugo aussi changeait, plus distant. Plus secret. Un soir, il rentra tard. Sentant l'alcool. Où étais-tu? Avec des amis. Mensonge. Pensais-je. La jalousie me consumait. Puis, le coup de théâtre, je découvris des lettres dans son tiroir. Elles révélaient un passé sombre. Hugo avait été marié brièvement à une femme. Pour plaire à sa famille. Avant d'assumer son homosexualité. Choqué. Je l'affrontais, pourquoi ne pas me le dire? Parce que j'ai honte, sanglotait-il. Cette révélation me brisa, compassion et rage se mêlaient. Était-ce une trahison? Ou une vulnérabilité? Mon esprit tourbillonnait. Phénix de doute. Nous décidâmes d'une pause. Pour réfléchir, disais-je. Le cœur en miettes. Seul dans mon appartement. Je ruminais, l'amour valait-il cette souffrance? Hugo m'appelait. Implorait. Mais je résistais. Au fond. Je l'aimais plus que tout. Mais la peur l'emportait. La pause devint une torture. Paris. Sans Hugo. Semblait grise. Vide. Je errais dans les rues du Marais. Hanté par nos souvenirs. Pourquoi avais-je réagi si violemment? Était-ce ma propre insécurité qui sabotait tout? Intérieurement? Je me flagellais, Simon. Tu as trouvé l'amour vrai. Et tu le repousses par peur. Mais les secrets accumulés pesaient lourd, comment reconstruire sur des mensonges? Hugo m'envoyait des messages, je t'aime. Reviens-moi. Je lisais. Relisais. Sans répondre. Un soir, ivre de solitude. J'ai failli céder. Puis, un appel anonyme, Hugo te ment encore. Mon sang se glaça. Qui? Pourquoi? Je rappelais. Mais rien. Paranoïa ou réalité? Je décidai d'enquêter. Contactant un ami commun. Hugo a des problèmes d'argent, avoua-t-il. Il emprunte à sa famille. Pas de trahison amoureuse. Mais financière. Soulagé et furieux, pourquoi cacher cela? Je le confrontais chez lui. Pourquoi tous ces secrets, hurlai-je. Il s'effondra, je ne voulais pas te burden. Nous pleurâmes ensemble. Et pour la première fois. Il se livra entièrement, enfance difficile. Rejet familial. Dettes accumulées. Je t'aime trop pour te perdre, murmura-t-il.
Mon cœur fondit, compassion l'emporta sur la colère. Nous nous réconciliâmes. Plus fort du moins. Le croyais-je. Mais le destin en décida autrement. Quelques semaines plus tard. Lors d'un voyage à Lyon pour un colloque d'Hugo. Je reçus un message de son frère le jumeau rejeté. Hugo est en danger. Paniqué. Je pris le TGV. Arrivé. Je le trouvai à l'hôtel. Pâle. Mon frère est venu. Il sait pour nous. Dispute familiale explosive, le frère. Homophobe. Menaçait de tout révéler à leurs parents. Hugo. Déchiré entre famille et amour. Pleurait. Je ne peux pas les perdre, sanglotait-il. Ce fut le début d'un tourment profond. De retour à Paris. Hugo oscillait, un jour passionné. L'autre distant. Je dois choisir, disait-il. Mon esprit criait, choisis-moi. Mais je comprenais sa douleur, la pression sociétale en France. Malgré les avancées. Pèse encore sur les cœurs LGBT. Intérieurement. Je luttais, l'aimais-je assez pour le laisser partir? Ou étais-je égoïste? Les conflits s'enchaînaient. Une nuit. Après une dispute. Hugo disparut. Inquiet. Je fouillais la ville. Je le trouvai au pont des Arts. Contemplant la scène. J'ai pensé sauter, avoua-t-il. Horreur, mon amour l'avait-il poussé au bord? Nous parlâmes des heures. Déversant nos peurs. La société nous broie, disais-je. Mais notre amour peut vaincre, répondait-il faiblement. Pourtant. Un secret plus sombre émergea, Hugo avait une addiction au jeu. Cause de ses dettes. C'est pour ça les mensonges, confessa-t-il. Rage et pitié se mêlaient, comment avait-il pu? J'ai honte. Simon. Je promis de l'aider. Mais au fond. La confiance était ébranlée. Était-ce réparable? Ou une bombe à retardement? Nous entamâmes une thérapie de couple. Dans un cabinet du 16e arrondissement. La thérapeute. Une femme empathique. Nous guida, les secrets tuent l'amour. Hugo s'ouvrit sur son passé. Moi sur mes traumas. Progrès lent. Mais réel. Nos moments intimes redevenaient tendres. Chargés d'espoir. On y arrivera, murmurai-je. Mais le destin frappa à nouveau. Le frère d'Hugo révéla tout à leurs parents. Appel paniqué, il me renie. Hugo s'effondra. Je le soutins. Mais il se referma. Peut-être qu'on devrait arrêter, dit-il un soir. Mon monde s'écroula, après tout ça. L'abandon? Non, criai-je. Dispute violente. Mots blessants fusèrent. Seul. Je ruminais, pourquoi l'amour est-il si cruel? Dans la communauté LGBT. Les histoires comme la nôtre sont courantes au rejet familial. Luttes internes. Je me sentais phénix brisé. Prêt à renaître ou à périr. Les jours suivants furent un enfer. Hugo s'isola. Refusant mes appels. Je errais dans Paris. Hanté par son absence. Pourquoi abandonner maintenant? Était-ce la pression familiale? Ou un prétexte? Intérieurement? Je me déchirais, l'aimais-je assez pour lutter? Ou devais-je lâcher prise? La douleur était physique. Un vide béant. Un ami me conseilla, donne-lui du temps. Mais le temps amplifiait le tourment. Un soir, je reçus un message, rencontrons-nous au café où tout a commencé. Le supermarché? Non. Le café de notre premier rendez-vous. J'y allais. Cœur battant.
Hugo était là. Amaigri. Yeux rougis. Je t'aime. Mais ma famille sanglota Théil. Nous parlâmes. Déversant tout, peur. Regret. Je ne peux pas te perdre, avouai-je. Il hésita, moi non plus. Réconciliation fragile. Nous décidâmes de affronter ensemble. Hugo coupa les ponts avec sa famille toxique. Pour nous, dit-il. Soulagement immense. Mais cicatrice profonde. Nos journées redevenaient lumineuses, promenades au Luxembourg. Dîners intimes. Pourtant. L'ombre persistait, et si le passé revenait? Puis. Le haut trahau inattendu, je découvris que Hugo avait repris le jeu. Confrontation explosive, tu m'as menti encore, hurlai-je. Il pleura, c'était pour payer les dettes. Trahison ultime. Rage. Désespoir, comment pardonner? C'est fini, déclarai-je. Le cœur brisé. Seul à nouveau. Je sombrais. Ami me soutenait. Mais le vide était abyssal. Pourquoi l'amour tourne-t-il au vinaigre? Dans mes nuits solitaires. Je revivais nos moments, rire. Baiser. Promesse. Était-ce tout faux? Ou une leçon de vie? Hugo tenta de revenir, fleur. Lettre. Je vais changer. Pour toi. J'hésitais, compassion vs prudence. La thérapeute conseilla, réfléchis à ce que tu veux. Au fond. Je l'aimais encore. Mais la confiance était morte. Décision difficile, je l'invitai pour une dernière discussion. Au Pont-Neuf. Sous la pluie. Nous nous affrontâmes. Je t'aime. Mais je ne peux plus, dis-je. Il pleura. Implora. Scène déchirante, phénix d'amour consumé. Pourtant. Un twist en partant. Il avoua, j'ai tout arrêté. Je suis en cure. Preuve à l'appui. Mon cœur vacilla, était-ce sincère? Débat intérieur furieux, pardonner ou protéger? Je choisis le pardon. Essayons, murmurai-je. Réconciliation passionnée. Mais prudente. Nous reprîmes la thérapie. Hugo en désintox. Progrès lent, il s'ouvrait. Je faisais confiance pas à pas. La vie reprenait, voyage à Nice. Amis communs. Mais un appel du frère, réconciliation familiale possible. Si Hugo changeait. Pression renewed. Hugo refusa, je choisis nous. Fierté immense. Pourtant. Doute persistait, était-ce durable? Intérieurement. Je luttais contre les ombres. Les mois suivants testèrent notre résilience. Hugo progressait en thérapie. Moi en confiance. Paris redevenait notre havre, café. Musée. Amour renouvelé. Merci de m'avoir pardonné, disait-il. C'est pour nous, répondais-je. Mais au fond. Cicatrice rappelait, l'amour est fragile. Un soir. Lors d'un dîner familial, mes amis comme famille. Hugo s'ouvrit sur son passé. Admiration, vulnérabilité partagée. Nos liens se renforcèrent. Communauté LGBT nous soutenant. Pourtant. Le destin frappa, accident de voiture pour Hugo. Hôpital. Coma. Panique, allais-je le perdre? Veillées interminables. Prière laïque. Reviens-moi, murmurai-je. Réveil miraculeux, je t'aime. Simon. Larmes de joie. Cet événement changea tout, perspective nouvelle. La vie est courte, disions-nous.
Nous décidâmes de cohabiter. Rue de Rivoli. Joie immense. Mes défis, adaptation. Compromis. Conflit mineur surgissait. Mais résolu avec maturité. Hugo écrivit son roman. Inspiré de nous, succès modeste. Catharsis. Moi. Promotion professionnelle. Épanouissement. Puis. Le frère revint, excuse sincère. Réconciliation familiale prudente. Hugo. Fort. Imposa, acceptez-nous ou partez. Acceptation graduelle. Notre amour. Forgé dans le feu. Devint indestructible. Anniversaire, voyage en Provence. Racine d'Hugo. Ici. Avec toi. Je suis libre, dit-il. Fin heureuse? Pas sans ombre. Mais humaine. Dans ce monde, l'amour LGBT triomphe par la persévérance. Nous, Simon et Hugo, témoignons, malgré trahison. Secret. L'humanité l'emporte. Aujourd'hui. Main dans la main sur les Champs-Élysées. Je sais, cette rencontre tardive valait chaque larme. L'amour, avec ses drames, rend la vie vivante.